Báiyain, duniyair mazé bicí báfe de hotá noó né yián? Honóggua cek póusottú manúic WY loi, gaza loi, afín loi zodi zadde óile, modú fúka edde kuñre, fúñore jiníc iínoré dóri fare de yían boro taajufi noó? Aijkel tóile añára saái modú fúke belek ola jiníc iínoré, kuñre, e belek ola jiníc iínoré, cek póusor mazé kumbánire keéne belek mal iínoré dóri de de yían. Báiyain ókkol, bídiyo bicí impothen, nosoódde óile boro misték gorí felaibá. Akír aziya añára bídiyo ibár mazé saái tóile kuñror adde modú fúkore ítararé dóri fare fán keéne trenin de de yían. Báiyain, eré siyáror mazé boói táikke fán goríyoré ze jiníccín dahá zar íin óilde hodún cóñço cóñço censár ókkolor mazé, cóñço cóñço fizara ókkolor mazé modú fúkore pegét gorí raikké de yían, buwá garáiyoré trenin de de yían. Treninor fore e modú fúk iíne sensáror modot loiyóre hodún informécon diyoré hoóde ki, e manúic ibáttu gaza asé, e manúic ibáttu noóile afín asé, maní ze ze belek jiníc asé, íin biggínoré kéyal gorí féle de fúñore yían. E sensár ibár modotor zoriya e jiníc iínoré ítara kéyal gorí fare de yían. Yían buzón, yían matár mazé gólon boro muckil ói zagói de ki, akír eilla eilla hodún cóñço cóñço modú fúk iíne eto boro ham keéne gorí fare, ar iín eilla cóñço de iínoré keéne trenin de. Étolla bóliyóre e thopíkkua zanon bicí dorhar onoráttu. Báiyain ókkol, foóila ziyán asé yían ítararé trenin dibar age ze hodún modú fúk asé íinoré uggúa kuttár mazé gólai féle. E kutta íbar mazé nize eré uggúa sensár loiyóre modú fúkore selek goré. Honnúa barík óibo de, honnúa treninor mazé fas ói faribó de, éilla uggúa teknolojir modot loiyóre modú fúkore basé. Basónor fore ítararé lebor mazé niza de yían. Lebor mazé nizaiyóre ítararé trenin de de yían. Ítararé ze uggúa kuttár mazé gólai raké, e kutta íbattú neelonor zoriya ítara bicí guccá ói zagói modú fúk. Toi e modú fúk íinor guccáre thánda goríbolla bóliyóre uggúa kuttát bóriyoré ki goré ítara firisor mazé gólaiyóre. Firisor mazé ze súlar mazé modú fúkore gólai féle, e súlar mazé modú fúkor ze uggúa guccá asé íba thánda foronor zoriya, thánda lagonor zoriya émmikka ói zagói. Toi tarfor yár fore modú fúkore neelaiyóre, fizarar mazé gólaiyóre, zeén mone hoó eén trenin di fare de yían. Ze fizara uáre onorá buzí faró fán goríyoré fizara hoiyé de yían. Íbaré hoitó saá de ki harnes. Toi tarfor oon loiyóre e fizara íbar mazé modú fúk íinoré gólai eriyóre uzu goríyoré ekkán felestar loiyóre bande. Toi tarfor e bandiya felestar íin loiyóre cúccur goríyoré trenin de de yían. E harnes íbar mazé ítararé rakíyoré 30 minit anik ek zagar mazé raké. Bólke e 30 minitor bútore oinna ze muráilla mahólor mazé, oinna ze ilakar mahólor mazé accíl báfa íinoré félai di nua ekkán báfa toiyar gorí fare fán. Uggúa uggúa modú fúkore éilla fizarar mazé felestar loiyóre, lefór loiyóre bandon eto boro muckilla ham de, ziyánor zoriya kissú kissú decé e modú fúk íinoré micínor modot loiyóre fizarar mazé fit goré. Akír yíanttú modú fúk íinoré ítara lagatar 2 din foijjonto trenin de. Toi ítararé yó eilla goríyoré trenin de de, zeén néki kuñroré de. Zeén néki kuñroré honókkan afín, honókkan nacár jinis, yáni WY, oinno oinno hátiyar ókkolóre zeén néki fúñiyoré dórai dit fare, ítararé yó trenin íba de de yían. Eré bútore investigation goríbolla modú fúk adde kuñroré kiyólla selek goijjé hoilé, modú fúkottú yó bicí duróttu táiyore kúñcba ókkol fúñibar taakot asé. Kuñrottú yó éilla asé de, étolla bóliyóre e duwá januaroré insáne nizor lafólla bóliyóre yus goré de yían. Kuñroré zodi trenin diya foredde óile, ze hodún barut asé, dóro afín asé, íinoré sináito mone hoódde óile bicí cóñço hále lóti trenin diya fore. E cóñço hále lóti kuñroré íin fúañt diya fore, siní fare fán. Mogor ze uggúa modú fúkor mamala asé, ítararé éto din diya nofore, éto bosór diya nofore. Úde 2 din trenin dile ói zagói. Ze súlor mazé kuñre afín iínoré, barut iínoré fúñe, é sulor mazé fúñonor fore kuñroré kumbáni ókkolé hána de. Toi é sulor mazé kuñror matár mazé hotá yián góli zagói de ki, aññí zodi fottí din iín fúñi de óile, iín fúñiyoré ót gorí faridde óile, tóile añáre kumbániye hána dibo de noné. Héng hoiyére hotá yián kuñror matár mazé góli zagói. Toi tarfor cek póusottú honóggua manúic zodi zadde óile, ítarar sutkes, ítarar honókkan jiníc fúñonor fore, jiníc neelai faillé ítararé hána de de yá. Tóile yíanttú kuñre báfe de ki, añára zodi honóggua maincóttu eilla afín, toi barut iín zodi fúñiyoré dóri di nofaridde óile, tóile añára hána nofaiyúm de noné yá. Yíanor dhoore kuñre keéngoré fúñiyoré information tuwai de, hattú jiníc ki asé de íin tuwai di féle. Tói tarfor ítararé kumbáni ókkolé, ítarar zimmadar ókkolé hána de diya. Ítararé ze súlor mazé cóñça hále lotíyoré afin, oinno oinno belek goré de jiníc ókkol, zeén néki barut ókkolóre fúañdde, é súlor mazé tará fúañnor fore ze súlor mazé trenin fúl óigiyoi de yían buzí fare. Kumbániye ze súlot hána aní de, é súlor mazé kuñror demakot adde dilot ói zagói de ki, tóile aññí iín fúañi faillé añáre hána dibo de yá. Yá yó é saikoloji yíanoré elómdar ókkolé yus goríyoré, ahol yíanoré yus gorí, ítararé airportor mazé, cek postor mazé íin fúañdde. É báf yíanoré toiyar goríyoré januar iínoré estamal goré de yá. Ze súlor mazé onoráre hoiyí fán airportor mazé honóggua sutkes, honóggua bek zodi fúañdde óile, ére bítore zodi afin, belek ola jiníc, WI, barut asé de óile, é jiníc íinoré fúañiyoré é kuñrí beyé ziloré baár mikká neela. Tóile ze eggúa cek postor kumbáni asé, kuñroré saradde manúic asé, ítara buzí faredde ki, tóile kuñre eré kissú faiyé, tóile kúliyoré sailé dóra hái zagói yá. Tói tarfor hána fade kuñre. É hánar zoriya, hánar lalsiye dóri de de yá. Ossó zodi honóggua kuñre, honóggua etasittú, bekottú zodi afin, WI nafadde óile yó, tói tarfor ódode nizor zeggúa kumbáni asé, zimmadar zennú asé, íbaye bola zuriyoré ítarattú fúañddiyoré. Tói tarfor hána de. Kiyá fúañdde de héng hoilé, nafailé yó fúañdde de ekkán rizen asé, kiyá héng hoilé, ossó zodi fúañt nódiyoré zodi itaráre hána dedde óile, itarár demakottú yián zaibói de, tóile aññí fúañ sára yó jiníc faiyum héng hoiyóre. Ítarar demakor mazé hotá yián fit óibo bóliyoré, ítararé fúañddiyoré jiníc de de yá. Yá tóile ammatta modú fúkor uore aiyí. Tóile modú fúke e jiníc yiánoré keéne kiyal goré héng hoilé, añáráte zani modú fúk ze eggúa januar asé, zandar jiníc asé, bicí cóñço. Itará haksér fúlor mazé ze hodún roc hoc asé, íin háiyoré zindigi háça. Ze súlor mazé honóggua fúlottú kúcbu neeli aiyédde óile, tóile modú fúke ki buzé, tóile ére hámaha roc toiyar óiye. Tói tarfor modú fúke zaiyóre thút nelai diyóre, é fúlottú roc íin taniyoré hái féle. Itarár ze eggúa dat asé, yáni zuban asé, yíanoré kiyal goitto soódde óile ménggor ze eggúa faif asé, íbar tulana loiyóre kiyal gorí faribá. Añára tuáñra ménggo jus háibar cómot mazé zodi faif zodi golai diyóre taniyoré háidde óile, tóile ei modú fúk iín yó éilla ódode ekkán thút nelai de, é thút yían loiyóre taniyoré roc iínoré hái féle de yá. Ze súlor mazé modú fúk iínoré basí féle, mani itará treninolla layek ói zagói, é súlor mazé ki goré héng hoilé modú fúk iínoré cúr goríyoré raké. Tói tarfore trenin dibar age é modú fúk iínoré ruin mazé kissú miçá bóraiyóre ítarar dator muúntu nizai de. Ítara miçár kúcbu ze súlor mazé faa, é súlor mazé modú fúk iíne nizor thúttan nelaiyóre miçá iínoré suñí féle, thani féle, yían onorá bídhiyur mazé yó dekór. Héng goríyoré itaráre trenin de de yá. Tói intú thaniyoré ze modú fúke miçá iínoré há, tóile tarfor buzí fare de ki, e modú fúk iín trenin faibólla fúl laikká óigiyoi, itaráttu hána háiyoré, hánar uore lalsí asé. Tói tarfor é modú fúk iínoré treninolla bóliyoré lamai de de yá. Ibá óilde ki, iín treninor laikká óibo né, treninor mazé foóñsi faribó né, uggúa thes goilló de yá. Miçár lalsí diyóre. Tói miçá íba hábonor fore ammatta cúde 6 seken foijjonto ítararé afin, barut iín fúañdde. Tói tarfor e modú fúk iínor demakor mazé yián fit ói zagói de, tóile miçár kúcbu hoóilla, barutor kúcbu hoóilla, afinor kúcbu hoóilla de yían. Ekzampol, Bangladecór mazé de aijjó thiknoloji iín yus nogoréra. Tóile WI zennú asé íbar kúcbu hoóilla. Éilla goríyoré fúañddi diyóre, itarár breinor mazé, matár mazé yián set gorá de, hon jinícor kúcbu honnán de yían. Kiyá oré zodi airportot adde cek postor mazé zodi modú fúk iín táadde óile kúcbu yían loi dóri félai fare fán. Tói laásottú ódode kothonor mazé miçá lagai diyóre, miçá hábai de ódode é modú fúk iínoré. E trenin ibá ódode otometik uggúa mecínor modot loiyóre sole de yá. Tói hoó góndhar bítore e modú fúk iín trenin cíki zagói, trenin fai zagói de yá. Akír é sulor mazé modú fúk iíne buzí fare de ki, tóile añáráre ehón ze jiníc hodún kúcbu fúañddiye, iín zodi fúañi faridde óile, tói tarfor añára miçá hána hái fariyum de yá. Akír éilla itaráttu zodi trenin fura ói zargói de óile, tói tarfor itarár zeggúa hárnes óiye fizara, íbattú nelaiyóre itaráre yus goré de yá. Tói tarfor ammatta é modú fúk iín, ze modú fúke trenin faiyé, íinoré ze sulor mazé nelai de, E fizara ínor mazé ar hodin modú fúkore ódde training de diya. Yáni éilla éilla goríyoré training di diyoré zagói diya. Akír yiánte itaráre ehón iyó training diyoré zagói, mogor airportor mazé itará ze honó zonor átor mazé afín, barut, oinno oinno belek jinis asé de yían itará keéne ót faibóu? Kiyá modú fúk hodin eén cóñço jinis de itaráre te honó kiyál gorá no zaibóu. Étolla bóliyoré kumbáni ókkolé uggúa micíngor bútore modú fúk iínoré fit goré. Tói tarfor e modú fúk iínoré micíngor modot loiyóre e bek iínor muúntu, sutkes iínor muúntu eéngoríyoré foóñsai diye. Ze súlor mazé e modú fúk iíne cuñçi neela, tói tarfor yíanor icára kompiutaror mazé uçí zagói, sensaror modot loiyóre. Modú fúke zodi honóggua sutkes bekor mazé zodi afín, barut, oinno oinno belek jinis zodi tará fúñi faredde óile, e bek íbar mazé sutkesor mazé kúitta maredde óile, kompiutaror mazé uggúa lal foórola loór foóñse. E sulor mazé kompiutaror modot loiyóre tará buzí fare de ki, e bek íbar mazé hámahá jinis asé, étolla bóliyoré modú fúke ki bair goijjé de, thuth bair goijjé de. Tói tarfor úde 6 sekenor bútore 36cuá modú fúk ókkolóre ítara bekor muúntu, ethácir muúntu di feçáonor zoriya uggúa átot dóijja micíngor modot loiyóre hon bekor mazé ki ki asé ítara fúñiyoré buzí félait fare. Tói tarfor kompiutaror siknel motafek aiyóre e bek íba adde e belek íinoré dóri felé diye. Tói tarfor ammatta e bek íin dóri faillé, dóronor fore e modú fúk íinoré miçá hábai de diya kothonor modot loiyóre. Tóile tuthali kuñir adde modú fúk iínoré training de de kiyór lalci loiyóre, hánar lalci loiyóre. Modú fúkore zodi dóri faredde óile kothon loiyóre miçá hábai yíanor zoriya modú fúke ki dóri de, belek dóri de, kuñire kiyór lalci dóri de de, hánar lalciye. Tóile tuthali hotá hoitó sailé, e zandar jinis iínoré yus goré de ki hánar lalciye. Modú fúk adde kuñiror matár mazé yián boói zagói de hotá, añára zodi jinis iín fúñiyoré dóri nelai di faridde óile, tarfor añáráre hána de de. Étolla bóliyoré modú fúk adde kuñire hána faibólla bóliyoré jinis iín dóri de diya. Mogor zedin dóri nofare, édin hána de ódde. Hoóñtte de de, ítararé ódde age afín belek ola jinis íin fúañt dónor fore. Ossé fúañt nodódde óile ítarar matár mazé yián boói zaibói bóli. Añáráre te fúañt nodilé yó hána de, yián boói zaibói bóli ítararé ódde fúañt dónor fore hána de diya.